Mi a haya un rectificacion inmediatamente e mesun dia. Cu esey el a haya un bon conseho huridico. Cu esey mi no por bay huez mas y pidi rectificacion. Huez ta bisa mi bo haye caba y mi a hayele caba. Y tin biaha bo haye directamente di e persona asina publicamente y tin hopi mas efecto cu ora bo bay corte y ta tarda hopi tempo. Sin embargo tin un aspecto penal ainda y esey ta smaad en laster cu su, bo por bisa, disculpa y rectificacion tal vez no a corigi completamente y nos ta trahando riba e transcriptnan. Transcript ke men bo tin ku skibi exactamente tur e kosnan ku el a bisa y e ta papia asina lihé ku den un sekonde e ta bisa asina tantu palabra. Dus nan ta trahando riba e transcriptnan y mi abogadonan ta kla pa entrega e keho ei tambe una bes ku e transcriptnan ta kla. Mi ke men e mesun momento, den apenas algun ora riba e mesun dia, e ta bin bek y e ta bisa, Tur loke mi a bisa promé no ta bèrdat. Tur loke mi a akusá e promé minister di dje no ta bèrdat. El a bisa ku mi tin rason den lokual ku mi a trese padilanti, ku mi no ta doño di hotel, mi no ta doño di kompania. I el a pidi ami i el a pidi pueblo diskulpa. Mi ta para keto na esaki pasobra laga mi kuminsá ku ku bolbe ripití, ami no ta doño di ningun kompania. Mi no por ta doño di ningun kompania i ta minister president di pais Aruba. Nos ta pasa un screening. I den un screening asina bo no por ta doño di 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 companianan manera cu e ta referi na dje, cu si ta Secret, si ta otro hotel, si ta trust companies of nada di esey. Ademas el a wak riba e papelnan su dilanti cu no ta parece mi nomber, ta parece nomber di abogado Ruiz. Despues anochi el a bisa si mi mester e mester bin prueba cu ami tin cu bin prueba cu e ubo register, ubo ta ultimate beneficial owner, ken ultimadamente ta doño di e compania. Awendia Aruba tin un Ubo-register ku ta públiko pa tur hende. Ke mi a por bai un rato Kámara di Komèrsio e ta weita ku mi nòmber no ta paresé komo Ubo niun kaminda. Pues, importante pa señalá esaki. Mi no ta doño di ningun kompania. Despues el a konstruí un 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 situashon ku mi tata lo ta doño di e kompania i mi tata ta doño di e hotèl i mi tata ta doño di tur kos. Anto ora mi tata fayesé mi ta heredá. Mi no por imaginá mi kon hendenan por tin pensamentu di solamente deseá morto di otro. Pero den e kaso kinan, manera m'a mustr'é, mi tata no ta doño di kompania tampoko. Mi tata stòp di traha kaba, ta un hòmber di 82 aña ta ku penshun. E no tin interes ni shares den ningun kompania tampoko, manera ku señora Gerlin Cruz a bisa. I el a atmití esei. Pues el a bisa riba e papel, bo ta wak bèrdat ku desde 2017 Hendrik Cruz no tin un laso mas tampoko. Dus, e parlamentario no por a prueba tur esaki y mi ta haya lamentable si cu e ta lastra hende drechi, pues no solamente ami, ma bis'é varios biaha e politico ta ami, men cu mi bo por debati ki ora cu bo kier, pero laga nos keda na un nivel y no lastra otro hende cu no tin nada di haber. Pues, m'a exigi un rectificacion. I ma hayele tambe, manera mi ta bisa, e mesun mesun dia. Awor mi ta lamentá si ku esaki mester a pasa, pasobra den di di naturalesa mi ta un persona ku ta sostené hende muher den polítika. Mi ta awor aki nan a purbando di kombensé mas hende muher pa drenta polítika. Pasobra mi ta di opinion ku si nos kier, komo hende muher nos kier, pa nos interesnan, nos preokupashonnan, nos problemanan wòrdu tumá na serio, nos mester ta na mesa. Nos, i ku tur respèt i kariño pa tur hende hòmber ku por tuma bon desishon, pero ora ta trata temanan di nos salud, di nos bienestar, nos mester ta na mesa pa nos por papia di nan, pa nos por yuda tuma e mihó desishonnan den interes di hende muher. I lokual ku ta pasando akinan ku Parlamentario Gerlin Cruz ta lamentabel, pasobra ku e no ta inspirá otro hende muhernan asina kinan pa drenta polítika, pero lamentablemente nan ta kosnan ku nos tin ku koregí si.